Ndikulandireni ku program ya Zodiac Exclusive. Ine dzina langa ndi John Paul Kayuni. Program yathu leo tikhale tikucheza ndi speaker wa nyumba ya malamulo amene ndi Samia Suleiman. Tikufuna kuti timve zambiri kwa iwo kuti kodi ntchito imeneyi ayigwira bwanji. Ndikulandireni program yathu leo. And congratulations on your re-election as Member of Parliament, and of course your subsequent election as Speaker of Parliament. How did you react to it? It was a shock. In the first place, I was not expecting that the President would consider me for this position, and I was shocked. At the same time, I was excited because I knew that the President has shown a lot of trust in me, and he believes in me that I could be able to take up this challenge. So I sat down and I accepted it, and I promised myself and the President that I will do my best to make the President and myself proud, because it's a challenge that I never expected. But I'm always willing to take up new challenges, and yeah, this is how it came. Now, mukuchokera ku chipani chimene chili mboma paka nilipano, chipani cha DPP, mwina ina kumata mwina ntchito yawo azigwira mokondera chipani cha DPP. Inuyo ngati speaker pano, muonetsetsa bwanji kuti ntchito imene mukugwira isamakhale ngati mukutsamira mbali ya DPP? Ndichachizwikire kuti ndine wa DPP, komanso ndimafuna nene kuti kukhala wa chipani sikuti ndiye kuti uzingosekerera chilichonse. It's a challenge, as I said, but also it's a test. Funa kuona kuti kodi munthu fa chimalena ndi mpando. Munthu is supposed to behave malingana ndi pamene uli. Mpando wa speaker demands fairness, demands neutrality, kuti uzitha kuona mbali zonse bwinobwino ngati kuti onse aja ndi ana ako. And ichichi si chinthu chovuta. Being a family man, umaziwa kuti ayi ana ngawa ndi apange treat chonchi malingana ndi situation imene ili. So anthu asadandaule kuti chifukwa kuti ndine wa DPP ndiye kuti ndizikokera china chilichonse cha DPP. Ayi, ndizikokera chimene ndikuona kuti ndichothandiza Malawi. Komanso opposition akabwera ndi chabwino chonena kuti chithandiza, also ndizapanga support. Because I was going to ask there, how do you intend to balance the two? The moment you realize that you are there for everyone, and you are supposed to be the father figure, I think the rest falls into place. Chimene chimafunikira ndiyo kuti usaonesere kwambiri kuti ukukondera ana ena sukwakonda. Ukhale ndithu bambo wawo onse, enawo akamapanga zozunguza kazo zopulupuza mmapanga so treat mmene bambo umene upangira. So ine ndikhala kholo wa wina aliyense, both the ruling and the opposition. The end of the day, chimene tikufuna ineyo ndi Professor Arthur Peter Mutharika ndiyo tibweretse unity, umodzi pakati pa ma MPs, komanso tithandizane, chifukwa kuyendesa dziko timasintha ndithu zipani, koma ndi responsibility ya wina aliyense. Kaya uli ku opposition, kaya uli ku boma, iweyo ngati anthu anakusankha kuti ubwere kuno, ndiye kuti ukuyimira Malawi. So chimene tikufuna ife ndikuona kuti ma policies ya boma ndi abwino okondera Malawi, malamulo amene tikuchita pasi mu parliament ndi amene Malawi so akugwirizana nawo. Tipange zinthu mosintha moyika Malawi patsogolo. Mwina tibwererabe ku mmene mukukonzekera kugwira ntchito yanu, koma have you had a test on that yet? Kuti muone kuti kodi ntchito ikumveka bwanji kufikira pano. I know today you just presided over one of the critical
business in Parliament, presiding over the budget, mid-year budget review. Have you had a taste yet on how it feels sitting on that chair? Yeah, it's I'm getting used. It's taken some time. Machitika zinthu zimwa fast kwambiri. Koma panopa I think we are now settling down. Matesti onde ndi tsiku lilonse. You know, tuchokera kuma committee allocation. You have to make sure kuti you balance so kuti anthu sapezeke ena odandaula. It's not easy looking after over 224 people. Koma we are managing and we will manage. Mwina kumbali ya inuyo ngati munthu, you may try to be as fair as possible to both sides. Komano maybe guarding against chipani cha DPP chimene mukuchokera kuti mwina chizilowerera pa ntchito yanu ngati speaker. How do you intend to do that? Parliament is independent. Monga menda nenera chakuti ukakhala pamalo ndi mpando ukuyenera kudziwa chofunikira kupanga pamene uliwepo. Mpando umenewu umafunika kuti ukhale munthu wa neutral, ukhale woyang'ana konsekonse. Ineyo si munthu mmodzi amene munthu kapena chipani chingandipange bulldoze kapena kundiuza zochita. No. Ngati kuli kulakwisa ndilakwisa ndekha. Ngati kuli kusokonekera kwa zinthu ndisanene kuti akuti anandipanga force. Zikhala kuti ndinu basi. Zikhala kuti ndineyo. Komanso I think mbali zonse zikuziwa kuti sine munthu kuti angabwere ndi zinthu zawo zosamveka bwino ine kupanga chifukwa chokuti ya zinthu zichokera kumbali yathu ayi. Menda nenera mucha kuti ngati zinthu zozizo kuti zithandiza dziko komanso Amalawi ndi zimene ine nditapange support. Kuchipaniko sininganene chifukwa chokuti sizikuchitika, koma ngati kuti kwabwera ma pressure tiziunikira ndi nkhani zake zokuti kodi nkhani tikazitere zithandiza Malawi. Ngati zizothandiza Malawi tiyapanga support achipaniyo. Komanso our opposition menda nenera mucha kuti nawonso asaone ngati kuti angamatuze zochita ayi. Ifeyo tili pano, we have standing orders athu amene tikusata, constitution, malamulo ina kuti asatiridwe mpaka na pamapeto. Zinazo zimakhala ndithu mphamvu za speaker kuti umatha kufewetsako pang'ono. Izo ni mmene umaoneranso ndi situation. Koma ineyo chimene ngatsimikize nchokuti sine munthu kuti munthu ningauzidwe zochita kapena kupangidwa zochita ayi. Ndi ubongo wanga ndigwisa ntchito ubongo wanga. Mwakhala mnyumba ya malamulo kwa kanthawi pano. Musanabwere pa mpando wa speaker, parliament yapita ija munakhalapo chairperson wa committee ya agriculture. Ndipo munthawi imeneyi munachita ndithu ma inquiries angapo amene ndikumbukira bwino ngati ija yogula fertilizer ku company ya Bakat Foods Limited. Pano pamene mwabwera ngati speaker tikuona kuti inquiry imene ija zotsatira zake sizinaonekebe mpaka pano kuti mwina nkhani ija kuilondoza bwinobwino. Pamene mwabwera ngati speaker, do you take interest maybe to make sure that zimene munachita inquiries ija zabwera poyera kapena anthu athe kulondoza bwinobwino kuti zafika apa zathera? Yeah, first I take interest in doing what is right for Malawians. You remember kuti my inquiries amene aja anathera panjira. Zinthu zinayamba kusongola koma kumapetopeto zinayimisidwa. Ine ngati speaker sindinga lamule kuti tipange chakuti. Ndanena kuti tizisatira malamulo. Chimene chimachitika ndiyoti ikatha 5 years ndiyoti business ya nyumba muja imakhala ngati yayimisidwa. Apa timadikira ma committees ndi amene tapangawa, ma chair asankhidwa. Zimatengerano kumbali ya committee imeneyo ngati kwa agriculture ataona kuti pali ma inquiries awa
anathera panjira tifuna ati apange revive ine ndi apasa support yonse imene ikufunikira kuti tifike kumapeto koma wene kuyambisa ndi akukomiti inuyo ngati speaker mulibe mphamvu zimenezo mphamvu ukhoza kulamula koma zija timanena zija kuti tikhanga tutumina tayamba kukondera kuti poti ayi izi mwakuti koma zichokere kukomitiko fa mukaonesesa even ma investigation amene acha amachokera kukomiti kungoti siti mapasidwa support yochokera kwa speaker fatimati tikabwera kuti ayi tipaseni 1 week tipange investigate it timauzidwa kuti ayi kulibe drama zimenezo so ineyo investigation imene ina iliyonse tingayambe mu nthawi ya ine izafika kumapeto ndipo izaonetsa zipatso zake kuti investigation ijathera apa ndipo kwatuluka izi so iyoyo kunali ya fertilizer kunali ya chimanga ndi zinthu zoti sitinamalize aku agriculture committee akagwirizana kuti tizipitirize ineyo ndi apasa support yonse yofunikira kuti amalawinso aziwe choona chenicheni pankhani chena khanga chathera malere kunali ena okayikira kumaona ngati kuti mina timanena ife nthawi imene zimene zonama ifenso ngati ineyo ndizakhalanso okondwa kuona kuti aku agriculture committee yo ayitenga nkhani chakuti tipitirize tifike naye pamapeto niwafuna ndimvetsetse pamenepo kuti mukhanga ndimufotokoza kuti ngati a committee omwina sangayambe ndiye kuti mwina niyo mungokhala chete zimene mufuna kutanthauza kapena ngati speaker mutha kutenga initiative kuti mwina kuwaunikirako kandi chair amene wasankhidwa ku agriculture kuti apali nkhani izi mwina ndizofunikira nkhanizi mmene mwanenera kuti mufuna mutapanga mukaona mbuyomo ma investigation akhala kuchitika mbirimbiri pa parliament pano and mina over 95% samafika kumapeto chifukwa zimazalowa nondale kumapeto nchimozimozi zimene zinakhalira zathu zija chimene ndikunena ndichokuti parliament ikatha 5 years business yonse yankati muja imakhala ngati yapangidwa shelf sikuti imakhala kuti yatheratu koma imapangidwa shelf zimatengerano inuno kuipanga revive in this case amapanga investigate anali agriculture committee sinafike mpaka napokuti alembe ma report oti abwere ngati kwa speaker chifukwa kanakhala kuti tinamaliza investigation ndoti tikanalemba ma report ma recommendations bwenzi pano mu office munomo muli report imeneyo ndiye kuti zikanakhala zophweka kwa ineyo ngati speaker kuichita follow report koma chifukwa chokuti sanamalize ma investigation chifukwa ndikunena kuti si chinthuso cha munthu mmodzi kuti kapena mwina chairman ekha wa committee ayi koma committee ikakumana amakambirana nokuti kodi tili ndi pending issues zimene zapangidwa shelf akagwirizana mmene muja consensus kuti ayi tiye tipitirize ndi pameneno a committee amalembano kwa speaker kuti ifeyo tili ndi issue iyi ndi issue imene sinathe from the last cohort timafuna titayipitiriza ikafika pamenepo ndiye kuti ineyo nonso pano akhangati andiponyera kwa ineyo ndikutsimikizireni kuti imene akandiponyera ineyo ndionesesa kuti igwiridwe ntchito. Right Honorable Speaker, I know there is a project being implemented by Parliament which aims to take Parliament to the people. How are you aligning your priorities as Speaker to this project? First of all, it's to understand what Parliament is. Parliament is people's house where laws are made for the betterment of the people. Meaning, it has to, our main stakeholder is the citizens, and they need to be updated time and again. So they should have free access to information about Parliament. In all our dealings, there's transparency. So mukumbukira tinachita pass bill ya access to information kuonesesa kuti bill manager lamulo limene lija likugwiritsidwa ntchito yeniyeni
mbuyomo ine ndemwe ndinayesa kuyuza lamulo limene lija koma ndinablokedwa. Ndimafuna ndinene pano kuti amalawi ino ali omasuka kugwiritsa ntchito lamulo limene lija, ndipo parliament iyapanga support pena paliponse pamene akufuna information, si ku parliament kokha kuno, ku ministry ina iliyonse, ku institution ina iliyonse, ngati akukanika kupeza information kuti akuakaniza abwere ku parliament tiyathandiza. Tikhale transparent, ma dealings amene tikupanga amalawi azitha kuziwisidwa in time, komanso kuwachita involve. Pano tukambirana za youth caucus, cholinga nchokuti tibweresenso anyamata ku mbali yakayendesedwe ka parliament. Izizi taziyamba ndipo zitheka, komanso mukuziwa kuti tini ma program, ma project athu ngati Parliament TV, timafuna ndithu itakula ndithu TV imeneyi kuti tizitha kuchita interact ndi amalawi pafupi, komanso amalawi aziona okha kuti kodi ku parliament kuzikuyenda bwanji. Komanso apart from that, parliament ndiyoseguka, amalawi ali ololedwa ndithu kubwera kuno nthawi imene afuna, kuzatenga nawo mbali kakuonera, kaya kufunsa zimene akufuna kufunsa, kumana ndi wina aliyense including ineyo ndine okonzeka. Cholinga nchokuti tikhale open kwa ma citizens athu, komanso azidziwisidwa mmene parliament ikuyendera. Mwakamba za access to information, kuti uthenga uliwonse information yonse imene anthu akufuna azitha kupatsidwa. Ndikudziwa kuti pali bungwe limene limatsogolera ntchito imeneyi, Malawi Human Rights Commission, mbuyo makhala kudandaula kuti ndalama zimene amapatsidwa kuti agwire ntchito imeneyi sizikwanira. Pano muli pa mpando wa speaker kutsogolera zonse zokambirana, muwathandiza bwanji amenewa kuti zosowa zawo kuti athe kugwira ntchito imeneyi zikwaniritsidwe? Nkhani ndiyo kuti mmene ndanena mja kuti ngati pali vuto atipeze ngati parliament, chifukwa malamulo amene timapanga ndife, ndiye ngati sakukwaniritsidwa kani njira yokuti akumanidwa ndalama, kaya pali chinaki chimene chikupanga block kuti ntchito isayende bwino, atipeze ifeyo tili ndi mphamvu yokhala pansi ndi anzathu ku executive kukamba nawo zofunikira za lamulo limenelo, komanso kuti liyambe kugwiritsidwa ntchito muchiona chenicheni. Izo mwanenazo zikhozokhala zoona, koma sindinalandire report imeneyo. Mwina ndapemphe MHRC, Malawi Human Rights, kuti ngati ali ndi vuto ngati limenelo atipeze, alembe, ifeyo tili ndi mphamvu ndithu yowathandiza kuzera ku parliament, komanso mogwirizana ndi anzathu aku executive. Mafotokozera bwino zimene mukukonza kuti muchite, kuti nyumba ya malamulo anthu azitha kutsatira bwino lomwe zimene zikuchitika. Mutasankhidwa kumene kukhala speaker, munakambaso zimene mufuna nyumba imeneyi ipite kwa anthu azitha kulondoloza ndithu bwinobwino. Mafuna amene atamvetsetsa kuti ndi pati mbuyomu pamene mukuona kuti pamaperewera kuti anthu azitha kukhala with that access to zokambirana kapena kutsatira bwino lomwe zimene zikuchitika mnyumba ya malamulo. Mukuonesesa chitengero chiyambire ni democracy Malawi uno. Parliament yathu sinali yotseguka ngati imene kutsegukira pano. Tinatenga nthawi after democracy kuti tichite open up kwa Malawi. Panali zinthu zambiri zimene zimayenera kuchitika, zimene sizinachitike, zikhozokhala kuti mwina panali zolepheretsa zina, komanso mukaonesesa ngati malamulo amene watikunena access to information ndi lamulo kuti angopangidwa kumene mbuyo momwe munalibe. So ndi zinthu ngati zimezi zimene tikusintha pang'ono cholinga ndichokuti tikhale very open mmene tizigwirira ntchito. Komanso mukaona even ma TV, ma radio athuwa ndi zinthu zoti zikuchitika kumene. Chongofunika ndi kuzichita empower zinthu zimenezi malamulo enawa, komanso kuonesesa kuti tini ma program
amene tizichita involve kwambiri anthu ma citizens kuti nawonso azikhala ndi chidwi. Mukaona just an example, even our TV station panopa following yathu ikukwera kwambiri kuti posachedwa apa tikhala tikupikisana nanu Zodiac. Soyeza kuti anthu akutenga no chidwi mbakuzisata chifukwa chokuti nafenso tikuseguka. So tingolimbikira maprogramu amenewa otsegula kwambiri parliament kuti Amalawi nawonso aziziwa kuti akabwera kuno ndolandiridwa komanso they are part of parliament. Ndikutengeni mbuyo pang'ono mutangosankhidwa kapena atakuchitani nominate ngati speaker kuti mupikisane nawo pa mpando wa speaker President Peter Mutharika, anthu kunja akona amadabwa kuti mpaka Suleiman speaker munamva zimenezi, mutamva munachitenga bwanji? Si anthu okhawa amene amadabwa, ndanena kale kuti inenso ndinadabwa kuti mpaka neneyo speaker ya izi nimezi makhalira sungayembekezere kuti aliyense angalankhule zabwino, koma chimene ndimakhulupirira nchokuti munthu pobadwa sumabadwa ndi chidindo kuti yayi uyu azakhala driver, uyu azakhala speaker, uyu azakhala president. Ndi mmene nawenso Mulungu wakudalitsira ndi nzeru zako ukazigwiritsa bwino ntchito umapita nazo patali. Dziko linotolalamulidwapo ni munthu wa JC mbuyo nkulamula 2 terms, kuti pasaso munthuso kumusankhaso, kuti pasa munthu wa PhD iye wa JC kulamula 2 terms, kuti pasa munthu ophunzira economist ife ndikumumveranso imwe uja ndikumusankha. Soyenza kuti it's not I don't know how to say it. Koma ineyo nimaona ngati school yokha cannot take you that far. Koma you need to mix. School ikalemo, you'll be able to understand, you'll be able to appreciate things, read, and ukuso ukale ndi passion. I always give an example ya kumpira. I was once a farm president. During my term, you can go and check this. I took Malawi national team twice consecutively to COSAFA finals. It never happened again. Nakalago 2.5 years. Zinachitika zimene 2 years. Atabwera anzatu, first thing they did was kuyambira lero ukafuna kukhala farm president ukhale ndi PhD, ma degree kanaika 6 ka 7. So I said, kuphatu mpira uku, because mpira is passion. Ndi maphunziro Mpira supita school. Mwina tipitiri yakhali mene poti mwakamba za I was giving an example because even kundaleko for example kwa agriculture committee kwa khala macheya mbirimbiri koma muona kuti nthawi imene nali konko ngamene nakhangati agriculture committee yadzuka ikutano mpaka na kuti kuboma kwa kamapanga zawo amayamba aganiza kuti committee tu kuti yang'anapo anthu anakudziwani kwambiri nthawi imene mwina apart from za kumpira. Mfaki ndena kuti munthu wake ndemwe uja opanda degree uja atapita soko agriculture kunaoneka kuti tagwirako ndithu ama PhD wakuba. So it's passion. Ukapasidwa ntchito ukhale ndi chidwi ni ntchitoyo. Zinazo tu munthu maphunzira uli pa desk kuti apa zimaenda chonchi apa zimatere, komanso ukhale fast learner, uzitha kuchita grasp chinthu mwachangu, kuphunzira mwachangu. Palibe munthu anganene kuti amaziwa china chilichonse. We learn every day. Tsiku lina lilonse timaphunzira chinthu cha nyuwani. So if you are open minded, you are going to learn more as you go. Mwina pa nkhani ya anthu kudabwa ija ndimakufunsani kuti anthu anadabwa kudabwa kwa anthu amenewa ena kumabwera chifukwa cha kukuonani ndi zimene munkachita mnyumba mamo yapita ija akuti makhanga ndi kubweretsa kachisokonezo kuzunguza chonchi kuthamangitsidwapo mnyumba mamo kangapo zimene zimabweretsa kuti mwina anthu azidabwa mwina
sioyenera mwina kukhala pampando mene. Munthu ukapita ku nkhondo kukabwerako opanda mabala kapena kukandika kwauza anthu kuti ndichokera ku nkhondo samakukhulupirira. Zimafunika zimene zija nthawi imene ija, ndipo inali part of our strategy. Komanso apart from that, ndine munthu mmodzi amene mwina nene kuti zopusa sindimalola. Munthu ufuna kunditenga ngati ndine opepera sindimalola. Chilungamo ndikachizowa kuti ndichi, ine ndimayima pa chilungamocho, sindimaopa kukumana ndi china chilichonse. Bora ndikhale ndikudziwa kuti ndayima pa chilungamo. So mbuyomu tinali pa nkhondo yake ya politics. Tinali ku opposition, zinatipweteka ndi mmene tinachokera mboma. Tinayeneranso nafe kuyilolera nkhondo imene ija, ndikuyimenya nkhondo ija imene tinayimenyera muja kuti titengenso bomali. Tikanangokhala phe mmene muja kumango ziyang'ana zinthu ja zikulakwika, Amalawi sakanatikhulupirira kuti pasaso boma. Koma chifukwa chokuti timalimbana nazo zoyipa zija, nkumalolera kuti ola titulusidwe, olo moyo wathu ukhale pa chiopsezo, koma chilungamo ndichi, fe tiyime pa chilungamo. Chifukwa ke mmaona kuti makani amachuluka. Chifukwa timatha kudziwa kuti chilungamo ndichi awafuna atikhotese. Ndiye tikayima pa chilungamo paja timayimapo ni makani. Chifukwa ke mmaona kuti pena amatimvera zinthu kumasintha. So it was part of the strategy mene kunene. And you are using even chiyankhulidwe china choti sichoyenera mnyumba ya malamulo. Zimatengeranso ndi situation. Mukanena kuti kuyuza mawu osayenera, ngati panali munthu mmodzi amene anatonzedwa kwambiri parliament anthu ndineyo, kungoti mwina ena aja samalankhula on the mic. Koma off the mic kwa amene mwakhala mukumabwera mparliament ndikumamva zimene ndimanenedwa mmene muja. Mwinaso mukanandimvera chisoni. Nimachulidwa mayina mmene muja. Ambiri mbiri onyasa. Koma ineyo chimene chosiyana ndi iwaja chifukwa chokuti iwaja malankhula kumbali, pamene ine ndikafuna kulankhula ndimalankhula pamaso. Ndiye mwina chifukwa yake ndimaoneka ngati kuti ndinolankhulitsa, kapena mwina ena ndikuanyoza. Koma mwina nthawi zambiri ndimakhala kuti wina wako anditokosola, ndiye inenso zonditokosolazo sindimalola. Ndiye ine ndimayankha straight, sindimabisala. Mwina chifukwa yake ndimakhala ndikuonekera kwambiri. Koma nkhani ndionera kuti situation yathu necessitated us to behave that way. Muli ma MP you remember tili ku opposition, some MPs anaponya ndithu maboto kamenya unabugira time ali nduna. Inezi ndizoti sinapangepo. Koma mukafuso tozunguza ndani nimachuka ndine. Mwina tipa nkhani mene ena amati Suleiman sachidwa kupsa mtima. Amatero. Mu nyumba ya malamulo makhala zinthu zambiri zochitika zimene zimapyetsa mtima. Kukhala pambano imene wa speaker mukwanitsa kuuleza ndithu. Yeah, and it's necessary kuti munthu uzikalipa, munthu uzipsa mtima kumene. Chimene anapangira Mulungu chopyesa mtimacho chikuyenera chizigwira ntchito. Chifukwa sukuti munthu inuyo mmene mwabwera tikucheza apa ichi tikucheza mwabwino. Sukuti ndine wamisa kungozuka kupsa mtima ayi. Chilipo chimene chimapangisa kuti munthu apse mtima. If you avoid that, ngati ukuziwa kuti nzangayi ndikapanga ichapsa mtima, usapange. Fokapanga ndiyo kuti ukumpangisa nzako chotapsa mtima. Koma munthu wina aliyense amene amapuma, amene ali wa moyo, amapsa mtima at some point. So imatengeranso ndi situation. Chachikulu chimakhala chokuti ukapsa mtima uzitolera bwanji. You have to realize kuti no, ndapsa mtima ukhale ndi limit iso. Sukuti kupsa mtimako ndiye kuti basi uzingopanga zinthu zosakhala bwino ayi. Ngakhale bambo wabwino amene nyumba at some point amapsa mtima.
munthu kuti ukhale wabwino kwa wina aliyense at all the time ndio uli ndi vuto, koma zinthu zikalakwika ukalipe upsye mtima funa pali anthu ena upanda ukalipa samamva. So zimatengera mmene ndanenamo kuti how you control yourself kuti apa mezi limo ndikuyenera ndipsye mtima pang'ono up to this limit kuti anthuwa amvetse. So that is I mean normal for anyone. You have been punished several times in Parliament as a member of Parliament for misconduct, of course, by the leadership of Parliament. Now you are sitting there as a leader, leading some of the people whom were leaders then. Do you hold any grudges against them? Not at all. Not at all. As I said, during that time, kumachitika zambiri. I cannot even remember most of them. Zambiri zomwe ndikumbusa ndinu ma reporters. Kwa ineyo chinthu chimodzi ndicho kuti ndikalankhula zaine zimathera pompo. One person simasunga ma grudge mangawa, ndibe mangawa ni munthu. Koma ndi ma limits. Ticheze up to that level, up to that limit. Tikapitirira apo, it's normal for everyone. Koma kuti ndi mangawa ndi munthu ayi, munandimvaso ndimanena kuti ndabwera pa clean slate. Ndikangati mwana wa nyuwani, ndikuyamba kumene. Ndikuti awa anandipanga chakuti, awa anandinena chakuti, zimene zija kuntima I can't even remember. Koma pano tikuyamba za nyuwani, tiye ndipangeni za nyuwani. Ngati mundipanga zomwezo zimene mandipanga mbuyomo ndili pa mpando huu, ndiye kuti ndiyuzaso malamulo apa mpando huu kuti nane ndiziteteze. Koma kubwera pa mpando huu sinabwererepo mangawa a munthu kapena kuti ndizapange cholimbana ndi munthu ayi. Ine ndabwera kuzagwira ntchito ya Malawi, ndiatumikire bwino, komanso ndigwire ntchito ndi ma MP onse mosakondera kuwapanga treat onse iko. Mwina kuyankhula choncho ena akhuluma kuti angoyankhula to. Chifukwa kutengera zimene zinkachitika zija anthu they expect kuti munthu achita react aona ngati mwina nthawi yakwana kuti niyo mufuna mubwezere. Zimatengera ndi nthawi yake. Anthu akhoza kumaona ngati kuti ayi uyoyo basi ndikukhala kwake wa matempa, ongolankhula kwambiri. Matempawo ngati muzakhala situation yoti indikweze tempa izakwera. Ngati muzakhala situation yoti tempa yanga ikwere izatani. Koma mwina reaction izasiyana ndi ma reaction ambuyo. Chifukwa chokuti mbuyo muja ndinkachita zimenezi ngati member chabe wa opposition. Apa ngati tempa yanga yakwera ndizaziwa kuti tempa yakwera koma ndine speaker. Ndikuyeneranso kuti ndichite control tempa yangayi mwachonchi. Mukuziwa mmene muja mwa matempa. And you know kuti mpando mmene uja pamakhala zinthu zambiri. We lost honorable speaker pa mpando mmene uja. So pamakhala pressure, pamakhala ndithu matempawo, but it's how you are going to manage that temper and move on. Mukamagwira ntchito yanu mukakhala pa mpando mmene uja zimatha kukubwererani kumaona kuti pamene ndikugwira ntchitoyi mwina ndikayankhula ichi awa akumazerewa aona ngati ndikuwafinya kuti mwina zimene zimakachitika mbuyo muja. Awa kumanja awa aona ngati kuti ndikuwakondera amene. Zimatha kukhala ndi maganizo amenewo. Daily zimachitika. Does it affect you in one No, way? it doesn't. You just have to balance it. Menda nenera muja kuti nyumba matakhala anthu ana 10. Pa ana 10 paja bambo umathauzwa kuti awiri awawa ndi amene azandisunge fa mitima yawo. Izi ndi zimbalangondo izi. Koma sumaonesera. Umaonanso mmene umapangira treat anaja. Ndi chimozimozi nyumba muja kuti of course ndine wa chipani komanso ndine ochokera ku boma, koma awa ndi ana angaso ndisira ndani. So ukaonesesa mwina umaonanso kuti
awa chifukwa kuti mina amaonekeratu kuti ali ndi kholo, ali kuboma zawo, akuoneka kusangalala. Awa amaoneka kuti akufinyika, angoluza kumene ali pankhawa. So umathaso mwina pena kumapangaso zokhala ngati ukakonderaso awa pang'ono, cholinga kuti mina ubalanse, asamve kusalidwa mkati muja. Koma ndithu zimene zimachitika pafupi kuti kodi situation yabwerayi ndikalankhula mwakuti ndikhala ngati kuti mwina ndikunyoza kwinaku kapena ndikukondera kwathuku, koma ndizipange bwanji? Kodi uli kholo pamenepo ungapange bwanji? Ndikupanga zofunikiranso. Otherwise tiyesesa kukhala ndithu balanced kwa ma MPs onse. Chimene ndingapemphe ma MP ndichokuti ndine otseguka, komanso mwina mukacheza nawo pano akuwuzani kuti Sulemanitu amene timamupoja timamunena samene tikumuona pano. Mwina poti zanguyamba kumene. Koma even pano pakuwuzani. Chifukwa sindikumasiyanisa onse tikachita treat chimozimozi, tipitiriza. Ndingowapempha kuti pakakhala ma issues tizilankhulana. Kulankhulana mopasanaso ulemu, ukapereka ulemu umapangisanso kuti nzakuja akhale opanda choice koma akubwezera ulemu. So izi zinthu zimene tingapemphe kuti tonse ndi akuluakulu tiziwe malire athu popanga zinthu. Tikalowa mnyumba ya malamulo pano tikuona kuti muli amayi ochepa. Out of 224 MPs who are currently in the house, mwina tikuwerenga amayi mwina 41 thereby. Ngati speaker kukhala pampano umene wautsogoleri, muonetsitsa bwanji kuti zokhumba za amayi zikukwaniritsidwa komanso kulemekezedwa ngakhale ali mochepa nyumbani? Ndizoona kuti participation ya azimayi ku politics imakhala yocheperako. Koma ndinene kuti tikuchita improve day by day, cohort by cohort. Muona kuti ma numbers mbuyomo ndi mmene alili pano zikusintha. Ndithu tikuchivomereza kuti yayi azimayi so ali ndi kuthekera kugwira ntchito ina iliyonse imene azibambo timagwira. Komanso pali ntchito zina ngati ineyo nzibambo kufuna kugwira ntchito ina yake, I prefer kumpasa mzimayi chifukwa umaziwanso kuti mzimayi so ukampasa ntchito amakayigwiranso mwaukadaulo. So chimene tingalimbikise ndicho kuti azimayi azitenga chidwi. Komanso mukaona mmene akupangira president athu Professor Arthur Peter Mutharika, even mu cabinet muona kuti azimayi amba kuchuluka, even maudindo azimayi akusankhidwa ambiri. Soyinza kuti amalawi tachivomereza, ndipo izi zikapitirira tikhala ndithu kusogolo kuti kumaona 50-50 ja tikuigwira ndithu. Ndimafuna ndidziwe inuyo ngati speaker kuti pamene muli pampando umene ucho mwina ndi ndondomeko zanji zimene zilipo zimene mukuganizira kapena zimene mwayika kuti amayi awa amene alipo ochepawo zokhumba zawo ndithu mnyumbamo zizitha kukwaniritsidwa kuchokera kwa inu ngati speaker? Pamalamulo tonse ndife chimozimozi. Koma mwina tinene kuti mwina pakagwiridwe ka ntchito tikuonesesa kuti azimayi nawonso apite patsogolo, atiyapatse mipando. Example, muona kuti zisankho zimene tachita dzulo za makomiti, muona kuti pano ku education tindi chair wamkazi Honorable Mutani Tambala, ku natural resources kuli Honorable Tiaone Henry mzimayiso. Zikusintha. Ife chachikulu ndi kutsegula njira kwa azimayi, kuwapatsa ma opportunities kuti yayi nanunso yesani koni, akati yayi ndifuna ndiyese ndikuwapasa support kwaona kuti yayi kodi angazipange bwanji. Mmene ndineneramu kuti pali ntchito zina kupasa azimayi zimachita kuoneka kuti apa ndizikuyenda. So ife tipitiriza, koma pamalamulo tikuyenera kupanga treat onse chimozimozi. Koma kuti azimayi timakhala nawo soft akabweresa ma issues awo, komanso ngati aonesa chidwi pa chinthu timaonesesa kuti tiyathandizire kuti chinthu chimenechi chitheke. Chifukwa ndimafuna zipita kumene kuti
kuwathandizira choncho ndi nkhani ina, koma komiti mmene mwanenawo, koma tikalowano mu nyumba muja makhala zosiyana mmene muja, kuti amayi mwina abweretsa nkhani ina yoti iwo akuona kuti iyi ndiyofunika ndithu pakati pa ife ngati amayi abambo amene muli mmene mujamo, inonso ngati mtsogoleri kuwathandizira kwake. Ndinene kuti sindikuzowa mbuyomo, koma as of now ma issues amene akubwera okhuza azimayi tikuwapatsa priority, komanso ngati pali ma issues amene atabwere okhuza azimayi tionesesa kuti titenge nthawi kukhala nawo pansi kuwamvetsera bwinobwino ndi kuwathandizira. Ineyo ngati speaker, azimayi akhale omasuka, asadandaule kalikonse, ine ndiwotseguka. Komanso ngati pali ma issues amene akuona kuti akuchita kwambiri affect azimayi ndipo mbuyomo parliament sinathandize, abweretse panopa tiwathandiza. Cholinga ndicho kuti tiyachite embrace azimayi athu, tigwire nawo ntchito, komanso tiziyapatsa mipando ya utsogoleri kuti nawonso azichita feel kuti they are part and parcel of the government. Mu parliament muli ndi committee women caucus. Yes. Ndiyo kwanira imenechi kuchita uplift amayi mukuona choncho? Committee ija ndiyofunikira kwambiri, ndinganena kuti ndiyokwanira, koma mwina tinene kuti simapangidwa acknowledge kunja uko kwambiri, mwina mmenenso amagwirira ntchito zawo. Ine ndikanakondwa kuti committee imeneyi tipatse support yofunikira, komanso izituluka kwambiri. Kuti even population yathu ambiri ndi azimayi, ndi committee ija ikuyenera kuti izikhala ma program ambiri okhuza azimayi awo, kutuluka kunja kukumana nawo, kumva malamulo amene azimayi akuwachita affect, kuwakonzera. Koma mwina mbuyomu mwina leadership ya committee mwina inali slow kapena sinali active. Ine ndionesesa kuti women caucus committee yathu ikupatsidwa ma resources ofunikira. Chofunikira njokuti iwonso azitha kukhala pansi ngati azimayi kupanga ma program kuti ife azibambo tiziyathandizira. Nonsono nthawi zina upeza kuti akuyembekezera zinthu kuti zichitidwe pamene eni ake safuna kutengapo mbali kapena kuti achiyambise chinthucho ife tibwere nkuthandizira. So ineyo ndionesesa apa makomiti asankhidwa ndikhala nawo pansi, tituma komiti onse kuphatikizapo ya women caucus, atipangire ma program ifeyo tiyathandizire ma program aja, tione kuti zingasinthe bwanji kumbali ya azimayi. You were arrested in January this year on criminal defamation charges against the then Minister of Local Government, Honorable Richard Chimwendo Banda. Can you imagine how? Of course, zinali nduna zitatu zimene zinandisumira. Kusuma kuja kunali kophwanya malamulo, sanasate malamulo. Kungophatikizapo nthawi imene ndimamangidwa nkuti ndili ndi parliament immunity. Ndinali chair wa agriculture and committee yange makumana that day. Ndinayesa ndithu atanditenga polisi kukayimbira speaker komanso akuluakulu a parliament kuti mukulola bwanji kuti ine ndimangidwe pamene malamulo akunena kuti sinololedwa umangidwe fa ndili ntchito parliament. Sizinagwire, ndinamangidwa. Fortunately case ija ikupitirira, kunabwera judgment ya ku Supreme imene inaletsa kuti ngati anthu mwangonenana, that is not criminal, it's civil. So judgment imene inathesa timilandu tonse tija timene tinali tongofuna kungozunzirana nato, ndi mulandu jonakha ngati waima chifukwa cha judgment ya ku Supreme Court. Maona ngati kuti kumangidwa kumene kuja kunali kufuna kukwaniritsa china chake kapena kukutchingirani kukhaniza? Kunali kungofuna kubweretsa mantha kwa ine. Mukumbukira kuti nthawi imeneja zinthu zinafika no pena pake
chifukwa chimene ndinalakwitsa ineyo kunali kunena kuti MP nzanga wapangidwa ataki kumpoto kuchikangawa. Anthu achatayima kuti akamugwire anakapeza kuti ayimika munthu olakwika. Ndi MP alinso mkati momwe ananena kuti andizoona anthu amafuna Suleiman ataona kuti ndineyo ndi pamene anandisiya. So ineyo what I did was nitaziwa kuti izi zikuchitika, I had to speak. Fandikana nkhala phe mwina bwenzi pano ine kulibe. Koma kulankhula kwanga kuja mwina kunathandizanso anthu aja kuti aziwe kuti Amalawi aziwa kunjaku kuti uyu tikumusaka. So china yake chikachitika kwa uyu tionekera. Ndifa yake ndinalankhula. Koma kulankhula kuja kunakhala ngati kuti kwalakwisaso kwa anthu amene ena zimawakhudza nkhanizo. Ndomana kuti uyu mwina tingomanga kuti walankhula izi timpezerepo mlandu. Ubwino wake ndokuti mlandu uja unali wongofuna kundi mwina pachizungu to shut me up. Yeah. Koma izozo you expect zimenezo mundale. Siza chilendo. Ndizano. Yeah. Ndibafuna ndizidi. Mukaona ku DPP kuja nthawi imeneyi namangidwa anthu ambiri. Ena amati kumangidwa mamawa masana akatuluka kumangidwaso. Ndimene koma tisinthe machitidwe. Tisinthe machitidwe sizoyenera, si chinthu chabwino. Mankhala kuonongerana mbiri komanso kuzunzana for nothing. I should not encourage that. Zimene zija mu democracy tisamapange. Mafana zipita kumene kuti kwa amene makhala timukhulana nawo nthawi imeneja maona ndi diso labwino bwino. Timachezaso kwambiri. Timachezaso kwambiri. Ngati mnali nyumbamo lero mwandimva ndikunena kuti kwa my second home ndi kwa Chimwendo. Chifukwa kuti ndi azinzathu onse aja timacheza. Izi zimachitika mkati muja. That is our battlefield, that is our office. Office imachitika zambiri makhala kalipirana koma zimathera ku office. Mukatuka kunjako tonse nda Malawi, we are all brothers. Chifukwa zimene zija zimachitika pakati pa inu anthu andali zimapezeka kuti eni yake mumacheza bwino bwino koma anthu amene akutsatirani kunjako ndi amene mwina akulumana. Ndizoona komanso ngakhale anthu amene amalumana kunjako akuyenera kudziwa kuti pali nthawi yolumana komanso pazikhala ndi limit yake yolumanirana. Mukhoza kuyima ukalipirana kunyozana koma zizithera pati zithera pompo. Chachikulu ndi kusasungirana mangawa, kumvesesa kuti ino sumaona anthu akalowa mu boxing ring kumakhala kukwapulana kwambiri. Thibulana amene mujalo kuti magazi nzako akutuluka umakamenya pamene pakutuluka magazipo. Koma akangoimba belo ija kuti anthu aja choyambira amatani amapangana hagi. Sonza kuti izi zatha, inali nthawi yake, panono we are brothers, tiyendizipitirira ndi ntchito. So ndimene zikuyenera sokhalira kunjako. Unfortunately pamapezeka ena kuti amazitenga too personal. We always say kuti there's life after politics. Wabwera parliament, panga za ku parliament kulongolani, kalipiranani, zithere kongo. Mukatuluka kunjaku kapangeni zimene Amalawi akembeza kuti mwapangire. You took over from Catherine Gotani-Hara as speaker, the first female speaker in Malawi, in the Malawi parliament. How do you rate your predecessor? Well, being the first female speaker, she did well. Pamene pali chabwino tiziyamika. She tried her best. She did what she could do. Of course, I know because even the menanali speaker, Moses Mabwera ndithu kucheza nawo, and I understood her point. Nimaona ngati chimala kwira chinali chipani. Zijamanena zija kuti pressure yochoka ku chipani. Ndimene mwina imakhanga ndi pena ndi pena imasokoneza. But otherwise, she did her best. And being the first female,
I'm sure we can't say much bad about her. Kumamina ife kuti kuchipani kumabwera pressure yambiri. Uyu mungontusa, uyu msamamole kulankhula. Timazimva nditu. You could even sing kati muja. So many times kuti even banal incident ya second deputy speaker, sorry, a first deputy speaker, ndima members achipani chawo chomwe. Pamukundiderera. Ife ndichokera kwakuti. So there was a lot of pressure from MCP, but she handled it well. Of course, zinazo we can't say much anapanga mbali yao, but generally she did well. Yeah. Tebwe ndikuthokozeni kwambiri right honorable speaker chifukwa chopeza mpata ndimene tachirizira kucheza ndi Samia Suleiman omwe ndi speaker wa nyumba ya malamulo. Kufikiranso tsiku lina pamene tidzabwere ndi na program ya Zodiac Exclusive ndingoti makumanonse zipo.